Herkese merhaba, üroloji uzmanı Ömer Erdem Akkaya. Bugün anlatacağımız konu PCT. PCT nedir, ne kadar süre kullanılmalıdır ya da yapmak gerekiyor mu? Bununla ilgili çok soru soruyor. Yapsam olur, yapmasam olur, yaparsam ne kadar sürede iyileşirim gibi. Arkadaşlar, anabolizan steroidler bildiğiniz gibi sentetik testosteron türevi ilaçlar. Bunlar vücudunuza aldığınız zaman bütün hipofiz, hipotalamus ve testosteron ekseninde dönen hormonları, birbirini kontrol eden hormonları çalışmasını bozuyor. Feedback mekanizmalarını bozuyor dışarıdan testosteron aldığınız için. Bıraktıktan sonra bunların kendi haline gelmesi, normalize olması kiminde çok hızlı bir şekilde kendi kendine olurken de kiminde aylarca geçse de olmuyor. İşte zaten sıkıntı da oradan kaynaklanıyor. Eğer bıraktığınız zaman normale gelmezseniz aylarca testosteron seviyeniz düşük geziyor. İşte cinsel seksizlik, sertleşme bozukluğu, enerjide azalma, kaslarda azalma, yağlanma artışı filan bir sürü sıkıntı oluyor. Bazen bunlar psikolojik olarak kişiyi o kadar etkiliyor ki hakikaten yıllarca süren travmalar yaşayabiliyorlar. Bu şikayetle bize başvurabiliyorlar. Burada PCT nasıl olmalı? Bununla ilgili bir tıp dünyasında bir konsensus yok arkadaşlar. Anabolik 11, hani anabolik 11'e bakacak olursanız diyor ki işte Klemen bir ay boyunca işte 10.000 ünite HCG, human kolonik gonadotropin, arkasında da tamoksifen bu şekilde kullanacaksınız. Bir ay sonra bakacaksınız diyor. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi yurt dışında kan testi yaptırmak biraz daha zor. Özellikle Amerika'da öyle istediğiniz zaman yaptıramayabiliyorsunuz. Burada aslında olay PCT yapmaya, yani döngü terapisine girmeden önce ya da girdikten sonra kan testi yapmak. Sizin PCT yapmanıza gerek var mı yok mu? Ya da ne kadar daha süre yapayım, ne kadar süre sonra ben artık normale geldim cevaplarını alabileceğiniz konunun başlıklarını, cevabını verecek olan aslında kan testleri. Kan testleriyle belki de ihtiyacınız yok. Belki östrojeniniz fazla, belki prolaktininiz fazla. O yüzden mesela bazen o çok yanlış uygulamalar gelebiliyor bana. Mesela geçen bir hasta geldi, sabah akşam Arimidex kullanmış mesela PCT döneminde. Baktığımız zaman östrojen yerlerde çok düşük seyrediyor. Ya da başkası gelmiş işte bende östrojen şikayetler var. Ben diyor Dostinex başladım diyor. 3 güne bir Dostinex kullanmış. Mesela prolaktin bu sefer yerlerde sürünüyor. Bu sefer prolaktin tabii düşmesi östrojen şikayetleri biraz toparlayabiliyor. Onu da iyileştim sanıyor ama bu kişilerde çok düşürmek bunları. Bunların da yan etkilerini, bu ilaçların yan etkilerini arttırabiliyor. Bu sefer buna bağlı cinsel isteksizlik ya da başka şikayetler meydana gelebiliyor. Yani çok kontrolsüz oluyor arkadaşlar açıkçası. Burada dediğim gibi yani çoğu insanın vereceğim cevap kan testleri. Çünkü kan testleriyle neredesiniz, nereye gidiyorsunuz, nerede durmalısınız bunun cevaplarını çok rahat bir şekilde verebiliyorsunuz. Bazı hastalar geliyor mesela, geçen 45 yaşında bir erkek hasta geldi. Bir ay olmuş steroidleri bırakalı. Testlerini yaptık. LH, FSH, testosteron, östrojen hepsi normale gelmiş bir ay içerisinde. Bu kişinin mesela herhangi bir ilaç kullanıp da kendini normalize etmeye, PCT yapmaya falan hiç ihtiyacı yok. Ama bundan yaklaşık bir sene önce başka bir hasta geldi. Aradan 6 ay bir sene geçmiş. Steroidleri bıraktıktan sonra hala testosteron seviyesi çok düşük. LH, FSH seviyesi çok düşük ve o 6 ay bir senelik dönemde steroidleri bıraktıktan sonra kişinin psikolojik olarak müthiş dağılmış, vücut olarak ne kazandıysa hepsini geri vermiş. Böyle bir hastalar da gelebiliyor. Burada kontrollü gitmek lazım. Aynı zamanda PCT yaparken bu ilaçları kullanırken bunların da yan etkilerinden kendinizi korumanız lazım. Aynı zamanda kendinize bu dönemde başka takviyeler alarak, supplementler alarak da kendinizi bir miktar normal hale getirebilirsiniz. PCT'ye iki türlü bakış açısı var. Bir, bu hard body yapanlarda işte ben kendimi bir sonraki anabolizik küre hazırlayayım. Şu anda vücudumu detoksa sokayım ve vücudumu hipogonal aksımı tekrar çalıştırayım ve bir sonraki küre alacağım toksik maddelere karşı vücudumu anabolizan maddelere karşı kendi vücudumu hazırlayayım ve daha bir üst seviyeye çıkayım şeklinde. Bir de benim bakış açım var. Benim bakış açım da kişiyi normal hale getirmek. Yani bu steroidlerden bağımsız hale getirip kişiyi normalize etmek. Çünkü bu steroidlere başladığı zaman kişi uzun süre kullandığı zaman gerçekten bırakması çok zor. Yani bu yüksek testosteron seviyelerine alıştığı zaman vücut bu normal testosteron seviyelerine kişiyi alıştırmak gerçekten çok zor. Bu kişiler genellikle hayatı boyunca testosteron kullanmaya devam ediyor. Yani çok ciddi bir yan etki yaşamadıkları sürece işte venöz tromboz ya da işte kalp ya da işte böbrek yetmezliği falan yaşamadıkları sürece kişiler hani bu testosteron, only testosteron devam ediyorlar. Ya da arada işte küçük küller yapıyorlar kendilerine. Ama dediğim gibi bu ilaçları uzun süre kullandıktan sonra hem psikolojik olarak bırakması çok zor
hem de bırakıp normal hale gelip normal bir hayatta, yaşantıya geçmek çok zor. Hani bunu neye göre söylüyorum ben? Yurt dışında yapılmış yayınlara göre söylüyorum. Çünkü bizim ülkemizde biraz daha pahalı olduğu için insanlar bunları herkes alışamıyor, herkes alamıyor ama Amerika'da sadece geçenki yılki çalışmalarda yaklaşık 5 milyon civarında, 6 milyon civarında anabolizan steroid bağımlısı olduğu tespit edilmiş. Yani az bir rakam değil. 5-6 milyon insan testosteron dışında birçok anabolizan steroid kullanıyorlar ve 10 yıl boyunca, 10 yıllarca boyunca kullanıyorlar. Genel olarak bu şekilde şeyden bahsedecek olursak, PCT'nin temel iskeletinden bahsedecek olursak, PCT'nin temel iskeletini klomifen sitrat oluşturuyor. Mutlaka kullanılması gerekiyor. Onun dışındaki diğer maddeler dediğimiz gibi işte HCG, aromataz inhibitörleri ve işte eğer prolaktin yüksekse onu düşürmek için kullanılan ilaçlardan oluşuyor PCT'nin genel olarak algısı ve tedavisi. Onun dışında tabii ki karaciğer, böbrek testleri, idrar testi, tansiyon ya da işte diğer organlarla ilgili sıkıntılar varsa bunları da toparlayıp düzeltmek gerekiyor. Bence en önemli yaklaşım da psikolojik yaklaşım. Kişinin kendi bu anabolizan steroidlerden bağımsız hale gelip kendi hayatını normalize edebileceği ümidini vermek kişiye. Bunlar da çok önemli. Kısa süreli steroid kullananlarda çok ciddi bir sıkıntı olmazken dediğim gibi çok uzun süreli steroid kullananları normalize etmek hakikaten çok zor diyebilirim. Genel olarak bu şekilde. Dinlediğiniz için teşekkürler, saygılarımla.